Selamat sore. Ini adalah mesin bubble kombinasi dan mesin smoke. Oke. Kontrol kita bisa menggunakan untuk Denmax. Kita juga bisa menggunakan remote control. Ini adalah spesifikasinya. Tangki buat kapasitas dan segala macam. Ini untuk kita setel hanya untuk bubble-nya aja. Nah, ini untuk kombinasi, jadi asapnya di bawah. Nah, ini untuk smoke-nya kita menggunakan kombinasi, Pak. Kombinasi B. Oke, thank you.